Bizim babalar bitalarını sürgün ettiler. Askerler keldiler ve ayttılar adamlarğa, Cıyın şeyleriñizni, biz sizni apketemiz başqa yerge. Olar aldılar er şey, a olarnıñ ayvanları qaldılar evde. Ne buldılar, onı aldılar. Askerler keleler, aytalar, Tez-tez cıyın özüñki şeyler, biz sizni köçürecemiz. On sekizinci may bizimki halqımız qara kün ola. Bitalarnı, harbalarnı, olarnı alıp poyezdda tıqtılar ve uzaq uzağa alıp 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 kettiler. On sekizinci mayısta matem künü. Halqların duşmanlar qoydılar vagonlarğa, anda ediler ayvanlar sasıq, soñ anda ufaq balalarnı qoydılar, qartlarnı, babalarnı, analarnı ve alıp kettiler Özbekistanğa. Soñ olar anda oturdılar, soñ ve soñ olar keldiler Qırımğa. Olar evler da bir kere yasaydılar.